Бына 5 намазын калдырмай, уразаһын тоткан һәм ислам дине канундарына ынтылырга тырышкан һәм дә яулык хиҗабын кийгән балаларҙы һәм дә үҙ эшен яратып башҡарыусы уҡытыусы кешегә ниндәй кәңәшегеҙҙе бирер инегеҙ? Эшегеҙҙән сыҡһағыҙ, хәйерлерәк булыр типме? Мәктәптә әсәйҙәргә бағышланған саралар тәрбиәүи яҡтан яҡшы түгелме ни? Онотмайыҡ, беҙ светский илдә йәшәйбеҙ. Үҙем уҡытыусы булып эшләйем, һорауымды юймаҫһығыҙ тип ышанам. Беренсенән, ҡәрҙәштәр, әгәр бында ниндәйҙер һорау яуапһыҙ ҡала икән, тимәк, был һорау ниндәйҙер айырым мөхаҙара талап итә, лекция. Йә беҙ ул һорауға яуапты аҙағыраҡ бирәбеҙ. Йә ана шул 40-50 һорау араһына ниндәйҙер теге файҙа килтермәй торған һорау килеп сыға бит инде, ундайҙар ҙа була. Шуға, ҡәрҙәштәр, ғәфү итегеҙ, күпме яуап бирә алабыҙ, бирәбеҙ бит, күпме эшләй алабыҙ, тырышасаҡбыҙ. Бында, әлхәмдулилла, мына 100-ҙән ашыу яуап әҙерләнде бит инде. Шуны тыңлап барһалар да кешеләрҙең белеме, аңлайышы, фәһеме арта барыр тип ышанабыҙ. Ә инде һеҙҙең һорауығыҙға килгәндә, мына һүҙ уҡытыусылар тураһында. Кеше уҡытыусы буһынмы, теге төҙөүсеме унда, такси йөрөтөүсеме һәм башҡа мәсләк, башҡа профессия кешеләре, бит. Уларға яуап хәлдәренә ҡарап бирелә. Ғөмүмән фәтуә ул һәр ваҡыт шулай. Мына бер кешегә бер фәтуә, икенсе кешегә икенсе төрлө. Ул мана ябай кешеләргә, кем ислам динен оҙаҡ уҡымаған, шундай кешеләргә генә донъя аҡ-ҡара булып күренә ул. Донъя аҡ-ҡара ғына түгел шул. Күпме төҫтәр күрәбеҙ тирә-яҡта. Донъяның да шунса төҫтәре бар. Һәм кешеләр өсөн фәтуә, яуап ул төрлө була ала. Хатта был кеше уҡытыусы, был да уҡытыусы. Ләкин әгәр улар ниндәйҙер теге һорауҙарына яуап табырға теләйҙәр икән, уларҙың хәлдәренә ҡарап, теге ябыл шарттарҙы иҫәпкә алып, уларға яуап бирелә. Бынан алдағы һорауда кеше, минең аңлауымса, уҡытыусы түгел, бит, ул мәктәп тураһында һорау бирҙе, уға яуап бирҙек. Һеҙҙең хәлегеҙгә килгәндә, һеҙ уҡытыусы, һеҙ әлеге ваҡытта эшләп йөрөйөгөҙ. Һәм бында һеҙ яҙғанса беҙ әйтмәйәсәкбеҙ, эшегеҙҙән сығығыҙ, сөнки мәктәптә шундай бындай ҡыйынлыҡтар була ала. Мәҫәлән, ҡыҫҡаһы, һеҙ үҙегеҙ теләмәгән эште эшләтәләр, йәки теге мосолман өсөн бик яҡшы булмаған эштәр, шуға сығығыҙ тип. Беҙ әлбиттә бындай кәңәш йә фәтуә бирмәйбеҙ. Сөнки һеҙ мана әлеге көндә эшләп йөрөйөгөҙ, бит, уҡытыусы булып. Бәлки берәй йәш кеше килһә, мана мине шундай мәктәпкә саҡыралар, ләкин шундай шарт ҡуялар. Шулай тасаҡһың, былай тасаҡһың, мәҫәлән, намаҙҙы бында уҡыма, йомаға йөрөмә, шулайтма, былайтма. Беҙ шул кешегә әйтә алыр инек, юҡ, ҡустым, йә, һеңлем, ул мәктәпкә уҡытыусы булып барма. Сөнки әгәр һин барһаң, һин мана ислам диненең шул нәмәләрен үтәй алмаясаҡһың, тибет. Был кешегә бер төрлө яуап. Ә кем эшләп йөрөй ул мәктәптә? Юҡ, беҙ уның хәленә ҡарайбыҙ. Ул бит унда эшләй, тимәк, ниндәйҙер файҙа килтерә ала. Шәхсән мин үҙем шундай уйҙа түгелмен, мәктәптә бөтөнләй мосолман уҡытыусылары булырға тейеш түгел, тигән фекерҙә түгелмен. Булырға тейеш. Уҡытыусылар мосолман булһа, ул егет буһынмы, ҡыҙ буһынмы, ул бит балаларҙы тәрбиәләй. Һәм ана шул эшен, бит, ниндәйҙер ҡыйынлыҡтар булһа ла ул эшендә, ул эшен изге эштәр сараһына әйләндерә. Ислам динендә шундай бер ҡағиҙә бар ғалимдар араһында. Ниндәйҙер эштең башында бирелә торған фәтуә, эштең аҙағында бирелә торған фәтуә менән бер түгел. Мәҫәлән, ике уҡытыусы, ике хәл тураһында миҫал китерҙек бит инде, бит. Бәлки ул бер үк мәктәп, бер үк шарттар, ләкин бер осраҡта кеше ул ергә уҡытыусы булып кермәгән, ә икенсе осраҡта кеше уҡытыусы булып эшләп йөрөй. Действующий ул инде русса. Шуға, апай, һеҙҙең хәлегеҙгә килгәндә, әгәр һеҙҙең ошо эшегеҙҙә эштәр өсөн ниндәйҙер мөмкинлектәр бар икән, һеҙ ана шул эшегеҙҙе ҡулланып,
балаларды тәрбияләргә һәм дәгъват өсөн, кешене изгелеккә өйрәтер өсөн мөмкинселектәр табаһыз икән, әлбиттә, унда эшләргә кәрәк. Менә без беләбез бит инде, әгәр кеше ниндидер мәктәптә озак эшләп йөри икән, уның теге абруе була, уның һүзе үтә, ул теге я был эштәрне, мәсәлән, туктата ала, я киресенчә нимәлер эшләтеп җибәрә ала. Кыскаһы, бу зур мөмкинселектәр өсөн бер сара укытучының эше. Шуңа һезне без ышанабыз, һезнең ана шундай мөмкинселектерегез бар, укытучы булып эшләүегездән зур файда килә, изге эшләргә юллар бар дип ышанабыз. Әгәр шундый икән бит һезнең хәлегез, әлбиттә эшләргә кәрәк. Менә шулай кыскасы. Әгәр теләһәгез, был мәсьәләне артабанда һөйләшә алабыз, нинди һорау булуына карап инде. Кыскасы шулай.